WhatsApp ntambikidi kwa, nga bwe mu nzila lwata bo. Donc, bawu au complet bena. Nkuka ko beto tusina. Ka, bu losa mambu bana bayaka mwa. Ka bazebi, bu kwa zonzela. Mu kwe sa réveillon, mu kwe sa kansa bima mia mpata mia kwa mibawuka. Ka mia bunsungu mia mpata ka mibawuka ka. Ade bana kwetela, kudia funa kwa. Eka, ntiangu tuta ta, tita baka ku tiyaka, baka ka bena ku tiyaka. Baka ka sala bata sa. Ka peleko mia batele mbila, ni salu tita masalama, a kati ka beto na beno. Mu kimpeve kiduki mu tiswe. Buna tiyaka tabikeni. Nsaka tabikeni. Nsangu za baka kutu mu 14 tusabukila. Ka bwatu bule ka makopa ma lubeni, milongi mia lubakiri. Bwabunso bata kulusonga. Kansi nsi luta lembana ne. Mabanza yeko yeko na bateti bakaka beti vutukisa ku manima. Diambu dia mikembo mia nza. Ka tala mikembo mia nza kwa kalununga. Mena mana tunga nzo ya étage, ya marbre, même 10 niveaux. Ya marbre kwa nsoni. 60 voitures zeka nani, marque zaza nsoni za nsangu le monde. Zena na jet privé zena nani. Mu lumbu timosi voiture zikwani zungana. Mu lumbu timosi nzo zikwani sekela. Mentalanga. Bo muna ni yenza ngeni ke. Ni yenza ngeni. Ka mana sa ti. Wiri mana tunga nzo zo. Wele turi bantu muna bata kwe be muna. Nge bunene, bunene. Ka bantu bo bawele turi muna, ka babandi ba braqueur. Ka bibandi biyala. Ka babandi ba kuluna. Ka babandi ba ndoki. Beno ta landa. Ni bu tunga nzo zaku za marbre 1000 niveaux. Ka biyala ka bibâ kuna, ba braqueur ka babâ kuna. Ba ndoki ka babâ kuna. Ba maïsa ka babâ kuna. Kuta saka ni, na mivu ka ba braqueur. Kuta saka ni tima ko. Bungu, banga mambi ta sa, ta sansa. Tumolo landa. Bungu ti mpeve to kata zonzela bunsungu kani, si bata zonzela bunsungu ki muntu na luwawanu. Bâ na mipata miaku miamingi. Babuta bonga ti mipata. 100 000 keni kwa yandi. Bu kabakiri 100 000 yo. Bu wele kota ka ntia nganda yo. Bu kena mipata. Siri sa vwandi. Mbongo bakiri zo. Nge yandi ku ngeni zo. Bon, nge mu ngeni zo. Bakuyuri mu ntia mu timbangi mu gani zo. Zo ni zurukana. Ka yandi mbongo zo ni zo zintumini bu lawuki. Nge mbabu kumpakiri ako. Donc nge, mu ngana mbongo ngati ke kasaka bu vwanzi, ke kasa bu lawuki, nge bubakiri ma. Meri ta landa. Mambu nge bubakiri. Gana mipata, ku muntu kwe sa bunsungu, lusakumunu kwa nge. Bungu nsungu babo kata kwe se kuna, bata kwe vutu matondo, nge geni buna bina kata kwe naka. Nga bu ta gana muntu mipata kwe sa vwanzi, bulu dia kuta tima. Bonga voiture. Gana ka ntia mwana carte bungu, wena kwe kusumbila ka ntia tima. Kena na permis ko. Ka voiture nge bongele mu geni nda nsumbila tima ka commission ya Total. Ka ku Makelekele nda mbongela tima tio. Accident para kota po. Wele tapa bantu bangana ba ofwiri. Mambu ma nani mena? Tumana lande, sambila kani nsi. Atoko tamba nge camion yo ko bakiri yo. Oti ngandi ku ngeni yo. Ambo permis, o permis kani. Ambo nge ngeni camion ye. Ambo ya nso mu geni. Oka buna mutumini ka nsumbila ka nsa tima tio ka Makelekele ka nsa ka mbongela ka nsa. Ambo nge kuzaba kusikana na permis. Bugwa, bugwa, bugwa. Nguria ntunta ni ningi. Bwele ni gana kumbi kwa mwana lembolo na permis. Mambu kumbakiri. Tumunu mabaka ngo double infraction. Ntiangu ku lusambulu batanga titi. Lusarisa muntu, toko mulonga. Mu kumira mina ntiangu toko lubatikilaka mvilukulu. Ka wena ko ti mpasi muntu kasarisa. Nge mwana wo nani bata zolo buba nkubu nge munwanini. Wele musweka. Vukiri. Ka luyalu keti kubonga ngati ka vukiri. Bu muswekele, samu yimona wuyokele kwa bele kwa ba wuri mana kwenda ba mse ba mwanga. Mwana wo buswekeleke. Mpimpa yi bu kata duka. Ke ta banza ka luyalu bonga keti kumbonga keti ko, kaba keti kunsaka. Bu ni zaba katomo zaba. Bongele nkakulu tomo lo nsaka muntu wowo. Tomo landa mvutulu karila. Muntu wo, muntu kata kana wele bonga mbele. Teti me lumbu ti yandi manisa ni kumu manisa. Luyalu lwizidi ngati kakanga muntu wuta zolo vanga mamabi. Peleko bantu bizidi biba mu kutika ngati kalongo vanga mambi. Nge wele bonga muntu no kula musweka mu nzo ya nge, luyalu ka lusana mu bonga, peleko bantu bakaba mu bonga andi, ka mu simba andi. Nge mulundidi mu nzo. Musamu wuyokele kwa busiri ka kusira guma kwe. Ali buta yende, ye. Bu kata leba ntambu, kata tala mpangi bele, tala mukento bele, tala tata, tala ka kuna nzo, bele vutu kari kuna. Nge wuta banza honda, baketi ngonda, mpe ka bakunsaka. Ni nsaka katomolo kumu nsaka. Mambu manene ko na makwiza. Nge muswekele. Nge muswekele. Bungu baketi kumubongaka, nga yandi ko vukiri, baketi kumutula tala ku boloko. Peleko ka bo baketi musaka wo, yandi wuna vukiri. Ka nge, innocent sera exposé, coupable wele ya sa protéger. Wuta ya sa protéger. Ga manima vutulu kwe sa crime yi yokele. Boko ta ya wakaka beninge. Dimba za nge tale. Nge mpe, ni nge bele salu nkuma. Yandi mpe siri nsaka. Yo mambu mingi mena. Nsangu ntangu zakaka. Timpumbulu bika ku bawu, basala salu tiawu basala. Peleko, bo mu kumubongele mu muswekele mu nzo, tia mu gana milongi kavuta ndi karila diambu dio, gana soka muswekele kudelakana. Ngati muswekele vutulu yirika bu yokele, ni mu kimpeve, ni mu tinsuni. Ni sa kwa ti bantu ka bazebi aku nge muswekele ke. Mambu ku mbakiri. Muntu wo kwa balombo swamaka. Muntu wo kwa balombo wunaka. Yandi nzaba kata zaba crime tala yilamane, yilamane, ni nge ye siri bo siri protéger, kimpumbulu kiawu. Donc, ntangu zakaka ntambula mambu mu kolo ka mambu aku. Sa me ka me kana bonga ke intervention. Nge bu ta bonga intervention, bakaka ta mwene ta banzila. Yandi ta bongele intervention, mpe kaka ta banzila. E ke ba ve nge beni mpe siri vutu kuyindumuna. Nge beni mpe siri vutu kunimba. Miami kwe yila meke ga uwa. Mu mpeve nsangu bata mata, mu tandu ti tituka, luzolo kwa bata ma lunga. Kwakwansoni, dimbu tia luzolo tia vuta kala ngolo. E dimbu tia luzolo bu tita kala ngolo, ni kiwisa tufweti sila ngolo, tabikeno kitantu. Dimbu tia luzolo tia bata tata tikala muna kala, titantu ka tivutandi bâ kati dia bantu. Bungu luzolo nti kata tuma, ka lubâ ni ennemi. Ka lumonasa nandi bubi. Ka lumonasa nandi mpasi. Luzolo ni yo kata tuma. Tata ni katêle ti, mpasi za lumonasane, mbi ya luyilekasane, ka ntama vutu ya zolo ko. Bu tia beno mu luzolo, ngatu lwa vutu monasana mpasi. Lamana vutu lumu tisa mbi. Tangana, tala malongi mo nge kariri. Kopa rora bakugeni, ka kuta kudia sarila. Kwina mamba yi kata kunimba bungu nwina mamba, kani nge kopa diaku wawubula peleko yele dia losa. Ni hana, sambila kuta sambila, mpasi kwa tatu ni tuna tukusambila. Ka peleko, yandi tata, zibula mielo ku mpasi, ngati bantu batomba. Nge ni vukila. E ka ni vukila ni nge, nge ta bwana vukisa, toko tekesa malongi. Mwana bakala wo, mwana nkento kana wo, masaka fulu mabebele. Ka bilongo mu hana. Tantele ti toko mu yimina alcool. Fumu, bio bia ngolo kuvutandi bonga. Mafuta ma ngazi kuvutandi dia, bio bineti bitumaka timbevo tio ngolo, bakutukolo bia kuyimina, ngati bu kakubuka, wawasa ka bwa wa ko. Bon, muntu wo fumu kanwaka, tuberculose mbakiri. Nge tuberculose bukaka, ka kuta mu yimina fumu ko. Ni nti tasa. Ko ni sambila kwa taso tako bongele fwanikisa kwa. Bu ke uta mona kwa ni sikwa ta sikwa, ka mbevo yizi ni sikwa ta sikwa. Kuta zaba ko mu kati dia mbevo kati dia mavanga, makangamane momo. Nge ni sikwa ta sikwa. Ntangu zakaka tata nsembolo nana kakokesele zo ngati bu kalanda nzila. Bungu kuba de batâka mu lumputu, les conséquences éduquent mieux que les conseils. Bamulongele kawiri ako, baziburi timbevo, ngati kalubukila wo timbevo. Mbo nge timbevo tio wusa katula kwa yandi kalubukile tio ko. Vutulu karila kwa mbobi, mufu wa kalusira kalutima. Mwela wo tata kata dinga kuluka nge wutu wayika ngolo mu mambi. Demari kutesamane. Kani bala bakaba batugene batuta buta. Baseno mayela. Kuvulani kwe kengereleke mwana aku. Tala mavanga mabi mena nandi. Wenu nguna samu ta kulutela. Mbi ye nandi ya tata mo zaba ka nwana ka ko munwani. Ne lumbu na nge na yandi nzila mosi, bu nge mpe nguria mubi we. Bobu siri munwana, tena wa mu longa, kakatuka muna bitezo bina. Peleko, lumbu ti kayirika musamu. Mbiko kaka bandakana. Mielo mizibuka, kendi katimukina, e kuneke, ngati, kuna muntu kumukakula ko. Bobu kata timukina wa meso wa nge, bwana kayi batâka mu lumputu avertissement. Ah, tala mama kani nga, mama ka lumbu tala mama kena ko mene bunzeka, sa, akani sungama kani nzeka, sungama. Mambu kele baka, tata peleko mama wizi futa. Amba lumbu ti nuvutu ba tata kani mama kani na kufutila mambu, akani me bio kani bio. Peleko, lupangu lwa tata, mambu kambakila lupangu lwa tata bateka. Peleko lwa mama ngati meno na kuluka. Ambo nsa lupangu, akani meno futa yirika mavanga mama, biko, ni buna balungila muntu. Miaka mi kututula, tata kazibula mielo ku mitantu, ngati ta lubuka. Ngati ta papumuka. Ka bata lubula, bata longa kata ma kwa ko. Nsuku ni nsembolo za ngolo. Leni laba 20 milliards. Tuntumukini butise autour même ku 50 milliards. Ntangu kwizi bâ ko. Tala ti nzo watunga. Nzo yina mpasi zi kuzibila. Nzo yina tala odukisa 5 milliards muna. Nzo yo wombesa, wombesa. Balombo ya kubonga mikanda mia foko amili wateke, ngo wa sa perdre procès. Boyi bwa. Le mona yiri. Kani tima, i court-circuit, kani tima kati, bau kako. Ngati wafuta. Wele sumba camion ya 100 millions. Accident kwisa irrécupérable. C'est-à-dire, ni bonga beka bonga bio biabiansoni, wombesa, wombesa, bwana muntu bele na lusolo. Lusolo tala ka tumana lwa sala bubote ko. Lusolo lubwa lukwizi bwa. E muntu wo, mputu ya nene yikwizi baka. Titaki titaba kalondele vutu londa ka butaba ko na fwa kani kufwa ko mpe. Budinga lufwa, ka lukwiza ko bungu futa, ufutana. Me ta landa. Bobo watiri walunga bana mayela. Takeleno mitieno. Talandeno bunsungu. Beto sambila kwa tamona bu ko puta. Ah, ka ta bikula bantu ko. Ah, ka ta sa travail ko. Ah, me kele ntangu ba sa travail. Ntangu ba bikulaka. Nda kele bikula. Ka bifu biaku kuta bia sungika ko. Nge bakusarisa kwa, bakusila kwa bain, bakusila kwa travail, bakusila tirage, bakugondela kwa ndoki zo ta kufinaka. Mboko nge beni, mavanga bunsungu mpe, kani. Tata Mampungu ndoki za muntu za kawondaka. Mbo katambika bana bakaka na luvulu kawonda mbo tasa mu bungu dia nsi. Mwana andi kazebi yirika mavanga mama, biko. Mitieno miandi kakela kasala, ka mu nge ko tukiri kuzikaba kasa nsilu za mwana andi. Bakulonga kani kutambikiri bana baludelakana bifu, ni baba kutimuna. Ni yana mu Biblia batâka ti mille tombera à ma gauche, mille tombera à ma droite. Tata tambika, bantu bakwizi nwana ka titini tiangi. Ni bwana bweniga, tala ngani, tala ndebe. Aka me mfumu ya tibelo. Mabina mpaka mabwiri ga mpaka basiri batele nzena kakula mpaka. Wata ku kakula ko nani kavutu nwanisa, meno. Kabota, iyo. Kabi katazo ku bunwani. Beka ta ku sumu gwinda binkanda kasira meko beka kwa mpe ba. Bo kana vutu lusimanga mambu peta bakiri. Niti kan bikeni bikeni kalusandu kwa. Ka nge aku nwana mpaka zuba kaka bakuziza, nwana. E tala tifula tala ka bwe bo kasiri bubu, mu nkono kwa ta vutu lambuka. Kenza kenza sa mu kabenzi, yo kapile kwa tu. Siri bu, tala bo kasiri bu batukiri kuku bele, batukiri ku lupangu bele nwana mpaka zo, yandi bu kwa kasiri. Mpe ni mu tala kwa yandi. Nkono kwa ta vutu tula mu nitu ya meko. Kansi ba nkengi nkomi yina yandi beni kwa mpe wazi. Ka mu geste kwa ye kasiri, ni nkono wa tibwiriri mi. Tala kana simini aku nguria musamu tatu langa wa nimbukini. Meri ta landa, la ko tate. Mu zolo te buti nsi, Mpungu twene bo kasaka. E me mpe na bakumvuza. Nga kasila izi to nga mala musa na bwiri. Tala disu ya bwiri, nga nia disu. Ka ndombolo za ba diambu dia binzirikiri, ka bagenia nzila ku mabanza muturi, tala nsita mbi ya muturi. Ka nsita nga vutula bana ngangu kumulungisa mu nitu ya meno, bungu, ni batâka ti, Mu tiena udi tama mu lumputu, la meilleure protection, c'est d'être innocent. Innocence ne siri tikanu bwandi mu kono wunu. E ntonto mbata kete, bungu kati tula mu nitu, bu yari ti nitu kabuta kati bwana anu mwe beni nga kanzeba ko, kabuta kati sukini. Mwana kwa wabi. Buna ni muzolo te buti. Kwa kati bwa mu nitu nga kampe ko nguria mambu mani na kati. Ba, bungu, ka kati abutu ba muntu kakula mpa nandi ko. Meta landa. Mpeve wena wa mulemvo. Mpeve wena wa mulemvo. Tifwanikisa ngeni, tadia ngani tadia nge beni, ni mu kimbangi tia kimpeve, bungu zina ntontolo za zinene mpe za beni. Nguria ntontolo za beni. Bungu la mana yangu mana ntindu. Ka bu tata kutinga na bena baso bonga basakulu, bonga. Nge mpe mfumu, bitini bi mpe wenena. Mambu matomolo vutu yikama. Mpungu Tulendo na babiba batutabidi, mu lumbu kota mu bulunga, lele nga kapiko kabona bo nsamu, kabo kabona bona bobo. E buna ni muzolo te buti, bu tusambila, tatukono sungamana bifu bieto, ha? Nsamu tuzidukila e bu tata luzolo. Luzolo lwa nsamu, samu. Bakondolo luzolo, titantu tibaka wo. Babaka titantu, ni babela na ngolo za yirika mavanga mama, bi. Kâ ge luzolo, longolo lwa beni, titantu ka tibakaka mbuka ko. Meni mu kwizi kufinga, tari ti mu luzolo sono. Kuvuta ti mona tifinga, ku nsaka kwa mona zo. Kâ tâ ti, ka tuzolesa ka tubaka ko. Ni mona mpe, musaku wa diriki. Wo fiontona ka ku fiontona. Peleko lubuka. Meka siri bo. Mante maku makubakiri nsatu kuna ta lobola, meka loborele mante. Bungu ka lubaka ko. Kâ tala wisana wisanaka. Ni bakasa kwa ti mante mo ka lobole mo, mele kubwila. Ah, nge bu lobole mante wa kutumala tala ko. Oh, tala mante maku makumbwiriri. Ka wubangula musamu. Bungu luzolo lwena. Mamba mfukiri. Keta zaba ko singi muzu pele ye, kwiza peleko mweni kwa ti, abu nufuka ka matula, ye kuneko ye kwa masukina. Ka mele bwila nge. Tala ka tuwisanaka ko, nsindu bwa yibwa. Mulemvo kavuta ba ko, kavuta zaba, kavuta zaba kana ko. Kata, mamba kaku mfukiri. We, nkuku akasiri. Bungana meno katubaka. Ka peleko ka weyi ka ko kafuka mamba. Bungu ti, ka bawisanaka, kena luzolo. Tia batâ ti luzolo lwakanga miamiansoni. Bu keti monekaka bubi, ka bu vuta bâ bubi ko, bu banduka, bu banduka. Zu kwa dio didukisi. Bu di luturisa ma, la, tala kena luzolo. Bu tubaka bubote, médecin tio tusiri. Ah, nga mala tuketi tula. Ka, bu tukutu bote bote, eka, ka nsama kutu wabela kwa. Ka tukana yo moneke ko. Peleko mwana, wele yirika diambu. Niani bakata kanga, ta, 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 ta. Ami mwana singani, mwana singani. Ah, niani watala kati nzo yibwiri ku mwiri. Wa butieleka musamu ni ta dukisa, undukisi. Mpimpa kwa yina, meke ta zaba ko mwana mpe wa beto kwa zaba. Ka ta wa zaba ko mwana mpangi pamba. Me mpe ntele luyalu mbi. Tamana ti bezi ta tambika. E bezi mpe yayokele. Tele kani busi buyiri bika. Bata tambi mwana tingani kwa mère. E mbazi tio mpe biziri, batoko tala ngati batambila biba mbonga mwana. Tele kani bu tuzonza kana batata. Buku batata bana milemvo. Tata de kento ke lomba nlemvo. Mbe tata nkumu tabila. Buku tata na kakada kula. Lumbu ti mpe futu lomba milemvo. Kani musamu mpila yo, kani musamu nsoni za mpila yo ka. Mu bungu dia nti, luzolo lutekele mwana wiziri ka mavanga ka zebi ka. Batata bizi lomba mulemvo. Ka mio miaku mu keti yirika mpe bala batata. Kapu, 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 kapu. Wakaka mpe wuyibwila wakati dieto malu meto. Tata Mvwama Mazuzi kabele ko, ku kani kuyobela kala mu kala dukiri. Lumbu ti tupare ti tia kani, nsa tia mpika kani, ni baka ntangu muti nzota moka. Nandukiri mu keni mpe, wiziri mpe tumokene ke. Musamu yila manini bala kwa baba. Wakati zonde ni mvutulu zonde yandi mpe mvutulu yembana. Wuna kama tatela bu tweti bune bu, mwana wo kubake katako. Mineur mpe 17 ans kwa yena. Article koze kulu ya. Wuna kalu kota ko mbala mosi ko kuta, kupana. Kata kuta mwana. Hata dingana mwana tata ni ko kabaka ta. Tio mwana kuko. Nzo yibwiri ku, mwele. E dinga kizi kundinga. Ka musamu mosi kwa nteta ndonga bana. Me mvutu mutenzeka, mutenzeka kaka. Mu nge ti tuna ti mwana yani mpemba yina, ni mvutu tenzeka kaka buzo mvutu kumpaka. Mwala nguba basiri ti kola. Kola. Ni nsi, Luzolo lwebo. Luzolo nsakati, mfati. Nsakati ngura, lwa waku. Ka batata ti diambu ditamana dika ku tingandi kabu singa nda kabu baku. E me mpe, nti mbutulu kabakasila luyalu. Bu ntatela, na mwana oyirika, mwana wa me beni kwa. E mpunya ntatu bata ti mwana wo kazebi ka, kutala zebi ka kayirikila, kitia bame kana na banza, moko. Mboka nge vutu tuntu moko yirika memi, bi wa timuna mwana. Tinzekasa, tata ti kalonga mwana. Wo ni meno mbo tala muntu wakaka. Nga nguria timuka kati, timuka. Unzo bata landa, ni mu zolo ta ibuti. Luzolo lwa bata tuma. Nga tala uvutu bâ na ntangu tubanzanga misamu mia mibi. Nga tala uvutu bâ na ntangu tumuyirika mavanga mamabi. Muntu wo wuzolo ko na vutu muyirika diambu dia dibi ko dika timukina. Ka tala bakiri ntima muyirika diambu di timukina mpangi aku. Ka yena luzolo ko. Ni hana batêla ti le sentiment le plus proche de l'amour, c'est la haine. Mbanza kala koko, na nima koko. Abo wako? Luzolo kata katuka yokele nani? La haine. La haine c'est kasaka. Nimba ka nimba ka ti kulufwa. Nga tia kavuma. Fuir ve. Nga tia kavuma. Bu yandi wele. Kama mena ka ni meno ako. Nge mpe nsayi kubakiri, nge mpe mbuli kula. Ka wabwiri mpangi nge lubukila, bina mane mu lubukila. Nsungula beto na beno to mu kimbangi tia kinlongo mu kimpeve. Taseno ngele, taseno mayela. Nlemvo ni batata na bamama. Sambila kusubila. Donc, te beno taka ti mu mpaka. Ni tuntu buka, timbangi tia meme tia lumwini. Ka tata musiri mwana mpila. Ami kwa, ntete bawu bizi nga samu mebe na manisi yo kwa. Ntete batula, nga na manisi yo kwa mebe. Ka bulendi ko bayela mana, buna. Mena keti wayirika, den ntete meni chef de bloc. Wa mizole, arts martiaux nasa. Gana ndi mpokolo kani. Nsati mwana, ka bwena bwe meno nkombo, mbakiri yo. Kenda na winda ko. Ni ka sati ya mwiri munitu, ngwindiri, uturi ku luyalu, me condamné. Meri ta landa, ko ni kela kwa miti utakati, me ko nsaka na kako. Luyalu ka luzeba mitieno mie nandi. Kwe tula kuna beka mia kutangila. Ntaba zana tuvi na masuba. Bo bidinga mbuka iba kwenda. Nitu wori wori. Nda kele muti, ndemvo tata, ndemvo mama. Dimbu tio tia luzolo lwa bantu, gata bantu, tasirino tia ngolo. Ka lutunana nandi mu bifu bieno, ndemvo eno batata, ndemvo eno bamama, ndemvo eno, ndemvo eno, ndemvo eno. Ka lutunana nandi mu bifu bieno bia mambi. Wo neti, diambu kala bakele luwisana, wisaneno kwa. Mu kwe kabakese kwa mbi, ka yibaka ni mbuka kati dieno. Mu bâ mukanda. Mukanda makwela kwa, mu lumputu batêla wo, l'amour passe, la reconnaissance reste. Ni sa kwa ti makwela mamwangane, makwela ka mafwiri, ka kiyengi kia sala. Mbote mbote bo batêla. Ka ko beto na bena tata. Sino bloqué. A tata. Ndoki ya vina ngai. Kani, makwela makakwa, luzolo mpe lwa kakwa. Peleko ti ndiku mpe tia kakwa. Ntete wayirika musamu, ni wo toko yindulula, toko banzila. Ngana musamu na mwana wayirika, kwenda na sukina na wo. Kuni sukina kwa kubote, kubote kwa kubi kuba. Wamana kusumina kwa kubi, kubatikani. Wakuyirika. Wamana tâ ti kani mvukuli bako. Fwa nkabu ni bakunwanisa kwani basaka bwe. Tuntumuka yirika muna yirika. Tala fwa tala vuka. Lumbu tia wuti. Beto na beno tala mpasi tamona. Muyari vidéo zizi zita yoka. Réseaux sociaux ya mbote ya mbi, ka ya mbote mpe. Bwe batata, ambo ka beno mu sa dominer l'Afrique, nsamu wa fioti kwa wu. Ambe opération ti yilamana kwa. Bawu, ti tantu ngolo zazingi tiena nawu. Ka bako na wisa. Ambe ko tula bata wisa, na bakoteseno kwa ti tantu wolo bakele match. Samu tu mwisa, ba, mindele ba batemolo zaba. Ba kwesi ko, kwesi ko baselu, ka mona ka buma ko. Mwa tima ka batula mwangana kwa lu, mwangana. Bungu tala lolo baka mata. Na kubasana kaka beno kulu salama. Lusiri mati minu lo bonga mu nkati la kulu salama beno beno. Mpangi na yaya tata siri sisa lupangu peleko bimvwama. Mbuta tala. Sariri ngolo, Kabaka 3500 ke kasumba Tramontina ngati katsaka. Kadi, kama samari so kadila kwandi kani. Wele sumba Tramontina bungu yandi ta sakana ku tsaka ntsaka kumu, tsaka ti minu tari ta mona. Kaba mu lomba 1000 francs, mato nusumba kanana tima ko. Ka Tramontina mbo kabakila ngolo ka kwe ya sumbila bungu tabi katsaka. Titantu tia kota. Ka tala nguria mpangi na yaya lona. Mu baka ngolo zo kwe tsakila mpangi. Ambo ka lwala tsuka mu mbele kata zenga yandi beni. Buna ka bata mona mputa nge nitu yi. Ni mpangi lwala ka lwele. Yaya lwala ka lwele. Nge mpe. Buna ka bata mona kata tsi kuzuka mame. Nge mpe nsatu dia yi. Yiwi. Bungu yaya mpangi mpasi kata mona, nge mpe mpasi zo seka mu nge. Kabu, hembwe. Nsuka tala feti bele nani. Menzele. Tala fo sala, sala fo kwaku momo. Ka mita kumu tala ko. Nsa wuma tweke. Nsa kitezo tweke. Wo luvukana mpe mu nzila ya lusambulu. Mbwa na mbuma. Ka ku lusambulu luvukana. Ambo ta samu ka luvuka se ku lusambulu. Ntangu zakaka kambe, restani kore vana dan dan, oui. Ngana pe wele, kaka bagwe. Oh, yandi mikayulu miandi kababula. Oh, yandi mene yokele mikayulu. Abe. Tatinino masumu. Bo yandi ti kata zolo songela. Mbasu ya kazebi loso la yirikila mpe mu losele, ka babula ku lusambulu ko. Wo yirikila mpanani mbasu. Peleko ni bungungu akwete mu nkumbu ya yandi, bamubela yandi wa mubi, kambu ka masulu ta sambila. Boko mu katarala ku mata mu zonzela mu bubi, ngati bamubela. Bo lusambulu ni ke luta bâ, ni ke luta kwenda. Kulemba ntia batêle ti makela mu longo, manyongo mu longo. Bisingi tusiri kwa wakati wa kabila. Kunana ntangu ya banzila mpangi'aku mu bubi. Tungulula kalu, uja. Ngwala mabi kata yirika enda wa mu tungulila. Ngati lwa tungasana. Nge bu tunga yandi mpe, tungiri, luzolo ka lumwangasana. Lamana tungasana. Luzolo luta kengerela ka lumwangana. Ka tala ka lutungasana ko lumwanga. Bwana bwe bambuta mayela mamingi, tungasana ka lukuza ko. Bu kwa diambu, kutuka ni baka nkisi. Ni wana batêla ti, kudiaka ni mbizi ya kuturi mosi, dia mbizi ya makutu moyo. Ntangu zakaka yandi samu ka sila tu mwa waka ko. Peleko yandi una waka wiri, ka mpila ki dukusilaka ya baka ba zolo ku mu zonza lumputu. Ka tio mbembo yi kata tula mu lumputu, yaya se musamu wawansoni. Ni wana mona. Ka yandi wuna. Tata muteke nguri mulala. Ku wenze ka butuka. Ka sansukila. Ka tiere. Baka saka boka lombosa. Ndundu. Na mafana zi wundu kwa kuni tumba na ngolo ndunzi zi. Zugumukini. Kuna kudiata turi. Bizi nani kuna turi sarisa. Mbinga kwa luwi. Ka tiere. Mbinga. Bisengo keri nangula mbinga ka tiere. Ka muntu keri tumu vumina kani yandi wuri twa saka ni mena. Bo beri sa ti bele meta bena bako. Meta la kanzi tanya beni kena koko. Ni meni bako. Kanzi bona muntu bako ko ke mukela. Bibusi biandi bo babansoni, bo ka tuntu bo ka wo. Ambo ye mu bumbila. Mbinga ye batâ ti mbinga. Tata kete, eka nuka na batata kete. Mbinga. Ka tiere mpe. Ka tie kasaka ku bweta, zaba ka fubila. Ka yandi tibusi. Bo ta saka ta zonzo. Beka bakana na tibusi. Mpe ni mutala bawa. Ya taba ka tuntu baka mama, nkisi, mpaka bosi beni. Katuka. Katuka. Nge tifula tiena. Meno wena tifula. Tifula tia ngana mama. Tuntumukine kani. Ngwira kutika na mu kutika. Katwa tibusi. Ewo kati mutwana kaka kaka tisula na kati. Tifula tia ngana male, tifula tia ngana mama. Yandi bu kata nge tifula tiena ko. Yandi wati nge kundule nako. Donc kundula ngana ngu, donc, zen, zen, zen. Alors que yandi samu ka vulu bela ni titi ni ko tia mpila ya we. Donc, yandi kata nge tifula tisaka. Tifula tia ngana mama. Yandi mwana ti nge kundule nako. Yandi wakaka wila. Tibusi wakatele, yandi wiri wakaka. Mpasi zibwiri. Kamba keti nimba kwa tibusi gana, tsubu kabanzela yandi wakaka batele tibusi mpe wakaka. Ni beni na vutu mu wisa kana mpe bakatele bukwe, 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 ilemba maka izi, lemba maka. Samu ku ntelo naku. Ntangu zakaka, yandi bakiri musamu wo. Solo sonso kakwe tombe. Kawila mana musamu, kakusi baka musamu kuzi wa kutela. Nge siri wawu. Kulilika mavanga. Ntani ke kwa mana mpasi. Baka walanda musamu ko tukiri ko tavutu moneka. Ambo ka nge ni bo na bo wisila ka bo. Popi bwiri. Bo tiamuka kolo musamu tela. Meta lande. Bingana beto ko ntumu belandi nlemvo eno. Kala nandi tuna ne kwenda ntinga. Ntangu zakaka yandi wizi kwa na nsangu. Musamu wa kazebi, ka kuziswama. Tiaka sempalala, wizi watela ntelo ya kaka, nge baka kukena tutila kuna beka kuzisempeleka. Mwana wa meno. Mwana me bakwindele mbata kuna, ni zaba ka kunzaba. Kusoka tu tata. Bantu nkambile ka nsila tima ku bankwindele mbata. Wa meno, ngeno katwa mbala mosi. Baka kata, baka, baka, double fracture kabuka bwene kuna. Uturi ku luyalu. Oka, légitime défense, mwana na katwiri. Ambo bakatwiri mwana. Ambo bwa batikiri. Mbe mwana wabongele téléphone, nando yele basiri ba télé, mbo kambile. Uka yete na wo. Tio mwana ako nkombo ya bele na. Ana ngi wele singa sa bilayi. Bungu mwana kiza kutela bu, tieleka. Tala tiena bala ba lumbu tia wuti. Mwana bakiri ndiku. Ndiku yo, wele katula zinu. Mpasi zikote. Tata, mbaka nge ndiku akwe, waka palu ye nandi. Palu ye nandi, kansi ni kwa 9 euros ta kwe diati. Kuna bata, beto nsata wombesa. Ka infection kaka buka bwele, balendi mwana mambu, bakengi wo. Alenge wele tuntumuka, mwana wa meno, si bate. Weka dukisa résultat kuna. Eh? Tabu zezela. Zezele. Bunga bele banzanga masabele. Ta zezele. Meka mambu. Tala, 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 tala. Weka ni wabu, wabu, wabu. Mwana wuri ka mavanga kuta mazaba ko. Uju ma kuswekela. Alenge tuntumukini. Kansi mwana ku nguria buluki. Allez, mu tuntumuka kutuntumukini nge, ni ku kutoma vutu yika musamu ngolo. Ngolo. Ka bu zebi keti kwenda mu bulembe. Eka mu buzitu mpe wiziri, eka bu tsa wisa na kolo twende mala, bongo buzitu siri. Ka ba ko basaka? Ngeta. Ka nge ba tata. Nge ku nkombo wuna nge ta vutu kuzi tuntumuka diaka. Mitu nguria timuka tomo, timuka kwa nge nguria timpumbulu tiena. Nsangu batutela ka tasakeno keba. Ka tuvula nukondela ka musamu ntela. Musamu ntela, toko lamba musamu. Bwabu baka, ku nzo ni kolo bizi kotela mwana nsaku ati nkombo nani ka buni pa meso maku, toko yela mu kakula. Wutele mu kakula ka buta baka na ata ka nsina basaka ko. Yika batele mu lumputu légitime défense. Ana mbo baka mpe. Ngati ni boka bungu meka bakunsaka naga ko. Lumbu mbo sa regretter. Toko kudukisila ni tieno. Buna mu kwendelaka. Meta lande. Ngeta. Beno bala bakento. Beno bala bakento wutito kando beno. Nge mwana wabakala plus de 20 ans. A mwana mukento wa mbote. Kaka lungisa 18 ans. Muta mudinga musa mukazi. Musiri mukazi. Mais ba parents zandi, e mwana mpe kulu kulu kwenda. Ba parents zandi ba mana zaba. Nge nguria kanga makanga. Terme kwa séquestration des mineurs. Maison d'arrêt kwe sa 5 ans d'emprisonnement. Kamana bati tala batata bana mpe nguria ngangi zena. Ntieno kutanga mvula 5 kwe sa ku boloko. Détournement des mineurs. Mwana wa 17 ans. Mwana wa 15 ans. 17 ans kani mubele kitambu katula. Mwana wa 14 ans, wa 15 ans. Nge dingila musamu kazi. Wene minta kulutela. Batata bana bamana bana titutila. Uturi ku luyalu. Boloko kwe sa article mukaka 5 ans. Viol batayi. Bon, tout à détournement de mineurs. E nzila mikanda tazulu kumu kabakasa. Mu kasala yima. Ni mbongo za katombana, badinga ba avocat, badinga ka ba nani, ni millions za katombana, mu nsaka kwa zita monanga ti nsaka kwa zibeleke. Donc, kwenda ina diatidi mu mayela. Ina kitele mitieno. Ngana musamu ta zola yirika mitieno mia nsi bo mi telaka. Nitu wori wori, ngebe. Keba mitieno, keba luzingu. Tia tata, bo ta me batika bubote kwa, ka mu kuzi seto kaka. Babu tia tala ti kwa nge beni, nkama mu baka yo mpasi. Wele dinga wa kwela, zimbiri bauke. Eka kwela tia bonga mukazi aku ta sa buna basaka, nge tata kuka. Mtu mama ta yirike. Ka biri biri nkama mu baka yo mpasi. Ani nwana mwe ntangu zazansoni. Umene boka nukuna nzo mendo kando kudingi wa. Unga katukenda ko, neke biri biri biri. Mpaka necheka. Necheka kubaka. Ntangu ya fwende kwa dinga la kota mobi, tizo. Toko sala mbo kwa lwata kaki. Tinu zingu ta kwenda beto na beto. Bu bele mazono ka mpe ko tata. Ka yandi beni pasa ka ta ya baka ko. Allez nga mtu kwa yango na musamu mpila yawu. Tension tekena nde pasa ka ta yoka ko. Après tout. Matondo. Bon, mfumu, sauti, tata ni ka sa kwa tino, pension ka ta baka. Ambe nge, bu wele vunu muna démarrer aku. Tinataro, tandi era kwika ku meno. Ndate, wayirika ngati, wazaba ti tio mpwa mamba nena kanenaka. Kwa tata mamba. Bo mpe tele tata tiengana mpe. Ennemi ntete zebeka nani? Ennemi aku ntete bu ta yirika zebeka nani? Ni mama yila buta mwana wo. Yina ennemi aku ya ntete. Nge kundure na. Tata lo ntima mpe wena ni kundure nani? Au rumana yanga sa kwa kwa. Kwa kwa nsuni. Eka tata lo. Tata lo kundure nani? Buna, batata na bamama, beno bala, taweno milongi. Tati biteneno, bazonza sami malongi, beno dikulu furi beno. Lusila sikivi mpaka luwandi luyokele. Tame kota makutu meno mazakana mu ntima. Ambe kangeno ntima weno nga tala luboka. Ema. Bu malongi takani. Yokele. Peleko siri fonda nkesi ko. Tuta wisana. Matondo mamingi batata na bamama. Ngati muntu wena tiyuvu, peleko nsamu. Na meka nzena mbote kwa mambi kwani, nze mene nzibele bele, nzibebela kwani. Ku nzolo kumbela ka nzena kuna ko. Me tata banzuzi ko kote. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Ambo ka nge wena luvela longa bantu, tina ta kuba tina ko ta kuba longa. Bantu ni balubukila. Mbuta balonga bakubela, mbazi bakugana mpemba ya kusi. Ni buna. Eko lubuka kwani mpe matondo mamingi, kavuta ko bwa mu buluku. Bankaka zeto, batata na bamama, ntindu bu yabwiri mu référendum muna bilumbu bina, ntangu ya mpila yi, lumbu ti toka le 11. Manyungu nyungu, bambuta bobo, ka bavutela mfumu eto ko. Dila beka dila, teto batwa nzo za yoko tuyoka zo ni rene beka ta kwe sibala bangandu ibibeya. Bambuta zo teto ka batwa bakoro, bo batwa niso beka bavutela mfumu eto ko. Mfundu beka ta kwe si lumbu ya mpila yawu. Mboko tina bu tia fweni tia le 14 juin 1958. Non, 59 pas. 59 nde mvwele. Le 14 juin 1959. Babatikiri, bayirikiri kiri. Bako fiele ba matsouanistes, bako bakotele mu zinzo. Na muna bakwe sambiri. Bakwizi tula momo nkuba. Nge tata, bana kubwana na bala baku, bakento vula vula tala bakula. Bakusiri sale, yoka na bala baku. Tala beka talaka. Tala kani nkuba yibwa nge wo, yende mbo kani tata na mama katele. Safula kwa kubi. Lusafu kwa kubi. Bo bata sa bo. Baka mona tia, musampa yokele, tioko kutula, mbuka mpe ko ka nzo za matu, buna zi bubele zazingi ku, za matsoka zibele, basa tieni ngale nzo yi, nzo bayokele. Nkuba babwa. Nkuba yi batata, nkuba tata fina tiaka kiri taka. Timpene bidi basa tia mbuta tata na mama. Nkuba yayoka tata fina ni aka ntila mvukisa. Ti kasila ngolo katula ku Saint-Pierre. Buna ka bu kakota ku Saint-Pierre. Presque bu kabwa kwa évanoui. Mpele na bakoko na mputa. Babingi mu sa réanimer koko bamuheni coupe. Kabele kavutukusi fioti, ni nzila bamusongela, ni kayendela kuku mpila. Ni tata fina ta timbangi tio. Mpasi bamwisa bankaka zeto batata na bamama. Ngonda ya juin. Du 14, 13, 14, 15 juin. Ni bo batu magana kuzunga le 14 na le 15. Ni yina batu bankaka zeto, batata na bamama. Bala ba beto beni, façon ko kota ko sa tikulu na, batata bakati, bafutulu kubabalukila. Muntu wayizi safula tata na beto. Tata ro en diagonale. Ebu ko mumanga mboko wakaka, hein? Niando kota kwa. Wasa beto mapapa mbanande, se kote matambika mo winda mu disuna tata pro opérer ba yirasa. Tata tusisiri musamu wawu. Ka lumbu ti mpika. Mu mpasi zina zi bamweni. Nate batata muna beza kala kuna mpila. Bavutulu kubahonda kuna. Bakaba bamwangase mu konko biliku diambala mo mwamwansoni. Bakaba bafwiri, baka ku maison d'arrêt, bakota boloko. Buna, mbambukulu moyo yo, wubwanaka yi ntangu ni manyungu-nyungu, eh? Ni mwa bata kwe se, ka beto, ti talomba mu kangama, fulamana. Ntita zina, ka zi vutu andi kuzivundumuka mu mbandu yayi. Tuta wisana, eh? Mina meyoka, ti meyoka ka minkululu ma nsoni. Buna, lumbu ti, nate tina tia lumingu, hein? Tia lumingu mu ti bale quantième, hein? Le 15. Voilà, le 15 ti. Lumbu ti mpika tubatikiri, tulombele tina tia lumingu. Tata kasa mu lemvo. Bungu, mfuta masumu kwa kwingi tuka. La jeunesse ya sa buna. Peki ka ye ko. Mbokolo nsinga. Nieme yirika bawu, beto ke muna muna mpe mpasi. La jeunesse te lumbu ti kotele kwaku ka bisalu kani. Ebi ti bungu bula bele muna bitini bile, bayaya zeno ka bana buna. Bali bongele kwa nzila mosi, eh. Ba jeunes kwa batele. Ba jeunes lusakuku. Jeune kwa yirikiri kansa diambu kuni ka ba jeunes ba quartier beno babansoni. Longa, mosi bakata kuli kuli. Ba jeunes baba, nsangu za ba jeunes. Ka, ba jeunes talombeno mu lemvo. Bungu batata zeto ta tuyiri. Ro ka meka na bana kuna kwa butele kwa babu koko. Me masumu meko malandaka. Nkondi za luzebi. Bo baloka nkondi. Mbandu ka mbandu. Kanda fuka dibele fuka. Kanda fuka dibele fuka. Gata mpe fuka dibele fuka. Difuri kasala gata ko bungu nkondi za kota wo gata ko. Bantu be wo gata bayirika mavanga ku gata dia kaka. Balokele nkondi wuna ka wuzibaka ngale. Ni muna baba batatu ka babeleke. Zikotete makanda ma beni. Nge bu ta kwenda, zibongele wakaka ya mpe ainsi de suite, kanda di fukiri peleko di mwanga ne bori mana toka. Batâka ti de génération en génération. Quatre générations bavulu bongaka. Beto tuli na timuka. E tima mbambu keri tane bunsiri. Beri mwene bunsiri. Kansi yisina yibiba. Oka batala, batala, batala mu vidéo, matati, tala mu kasi channel mpe mu nsambu yoke. Kaputa ka ngoyi yaku musabu. Ni mitu tata. Mama matu ke baki kintangu za kani boko. Mu tutala ka koko ani mwenti, kati matu. Tio, tati biti baka. Tio ntangu za ka milembo ka mendelele. Buna batati ti nsambu kasi. Non, ntaka ti bala bako bako ti photo siri bu. Yandi ka mpe kotele. Kansi nsayi kwa plaisir kwa kamwe. Katuko samu tia kata sa kata tia. Zaba ko. Zaba ko. Kaba zebi wa tata, kani yandi mwa yiki. Tiangu biakaka tima kuzeba tima yele kukusana. Tuka wiri, ya? Eta. Mbembo yo kuna zonzele ku mama zebi, tio ayo kwetu ketele. Eh! Meko samu tata, nendo wabakila mambu. Eh, muti, eh! Ikatuka mbali. Mputu kwa loti, ntangu zakaka bu mbote ako mputu kwe zonzi. Buna batata na bamama tukibeleke, a bankaka zeto, hein? Juin mabatika, juin, mille tiku, juillet. Le 28 juillet 1959, mpasi zi bwiri. Ka lumbu ti, mbo tusonga wo, batusila mu lemvo, bana batimukina mu samu wawu. Na te bu tutulaka na juillet, hein? Te bu tutulaka na juillet. Ngati muntu wena tiyuvu. Question. Matondo. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Ah, twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Ah, tala bitezo biena tukwezila. Twalomba ngolo mu sambila. Ah, tala bidimbu biena tukwezila. Twalomba ngolo mu sambila. Ah, twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Twalomba ngolo mu sambila. Ingeta banlongo tukwamane. Ingeta. Nge mvwene wuma wani karila. Tata timpumbulu tiri. Bi banwaka mpe ni nwaka kwe nwaka. Bitumaka nti bi mpe ni biaka yama biko yilama. Bu tiri nge. Tata yirikiri mavanga mana mu ludelakana. Peleko mama. Bu tiri beno. Ah, ngolo za nandi, tiaka ta kwe seba. Mipata miena tiaka ta kwe seba. Ah, Nzambi. Bantu ni timuka bata timuka bonga ngolo zena ko na muntu kusimba ko. Mipata miena ko na muntu kwisaka bo. Ah, eka me yandi mpe buta kata ko buti. Peleko mbe yandi mpe mbo kabuta. Bata kululokela bata mona, nkondi usa, bata za lusimbila bata mona. Bala bampana za nandi kata kwe safuri. Ka me yandi mpe buta kabuta. Peleko yandi mpe bala be nandi. Ka mu nge mvula ziyokele ko na futu tufutila mambu moko. Bana bo kwizi mafuta. Sila nkumbu bula kati tata ko. Mama. Nkondi ni bo zikotela. Ka tala tata ti bantu kasarisa. Ku la fonction publique, bu kabele ministre, bantu kabele kotesaka. Bu kabele directeur, kansi société yo bantu kabele saka. Ah, kuza mpasi mpasi kaza bana kuta ma koto kotese. Yandi kasala ko beno bafioti luri, lukuriri. Nge wele dinga sala. Bo directeur yina we kuna ka chef de service kuna zebi ti tala ni sala kasala ka tata dia yandi. Wasa ti yandi kasala. Tata dia nge wasa ti yandi kasala. Nti kasa. Bon. Mili ta landa. Ita. Tio nti nima, tia Mbanzangala, ha? Koko. Ambo tia mana ba ku nima. Tata andi, ni yandi wa kumwisa mpasi, me nga na sala kwani, ni yandi wa katula nkumbu ya meno. Nge ti sa. Tala ka nguria Saint-Esprit aku diambu dia tata dio. Tala ka ni be ya ko yele se biara nsidi basiri. Mama, mwendo kwendi. Kuma baku? Kuma. Kuma. Tata ku meka yirika. Ke ba vempe mbata lembi ya bwa. Mbata mpe lembi ya bwa. Tata nsamu mbi kayirika, mama nsamu mbi kayirika. Nge lendi kwizi mafuta. Tata nsamu mbote kayirika, mama nsamu mbote kayirika. Nge mi lendi kwizi mamwina nsamu. Nsangu milanda. Bu ta zonzela mbandu, ni bio bikwe seke bobo. Bamusibila. Ntangu bamusibila, landa mikwe landi. Ntangu za nge mwana bu ta sa ngolo za kwa sikuke bu, demande ta kangama, kansi oko, mesa yirika tata, mesa yirika mama. Ni hana, nge bu kwizi bakula, ni milemvo wo kalomba, ndunzi aku yatekela mantwala mwela kwa bani yaki, yaki, zina banso bataka ti lien zina zengele. E mu katula bitini bina, mpasi toko mona bungu, futa masumu toko futa, mfuka yina futa, futa yo, ni bisambu bia nguria bia beni. Sa batâ ti, oh, yandi kani meme tâ ti, kani mwana wubutiri. Ka kwese mavanga, kuvula ni mwana nzila. Ka bita kuntala ko. Tala mu kutala. Mwana ubutiri. Wele dika mavanga kuna, watoko dinga ntete nani? Tata. Mbo vuna. Mu nzo aku mbo vuna. Ka luyalu ko lweka. Mbo butu vuna. Wena mwana una buta we. Donc buta wa yange. Mbata toko la bonga nge. Sunga police za dumu tsi. Kamana yali yiriki musamu na nge. Nge timuka kwingi. Timuka. Ambo ka nti wa longela mwana. Ani ba kutesa, nti wa longela mwana. C'est que tu es un parent irresponsable, nti mwana kena bitezo. Kansi munga mwana ntulu ko, kwaya, ntadi kwaya biabiansoni, kabuka kune bula kuna mama nsoni, antuagi. Eka bokasi. Buna, batata na bamama, tabanza mamingi tuzonzele, hein? Ngeta. Misamu landa mina, même mu dibundu. Même mu dibundu. Tala ti muntu wele yirika mavanga ma lumbu ludelakana. Bele lumbu dibundu mavanga mo landa malu, landa. Bungu mena mana kota timbangi mu nkumbu ya dibundu. Ike bisi dibundu. Kota mi kota za nkondi, kota zi, kota mu dibundu. Amena mana ko bonga lusakumunu kuni. Yo ta kota tingingi. Ambe beno ba dibundu, munu kuna kani fula, kwa ambe baka bita baka. Ita. Ni landa bita, ni ba bita ba. Ba be kuna ba mana lomba. Tafuta kumpa kumpa. E kambo ko. Me tala nde. Tabe na mayela. Lumbu ti nsayi, mbazi nsayi, muna mbazi. Eka taba na nsayi, yo mbe kuma itukaka. Eka ituri pe eka yangi. Yo. Nje mubu. Eka, se. Tabe na mayela. Netu gori gori. Nsungula ba leader ba lumbu ti tumulu ba na mayela. Atukusi leader anu kutaga. Zaba. Zaba. Kantama. Biaka bidia bia mbwa ka bata kwe dia. Biaka bidia bia mbwa. Wudia bio. Ka tala nsoni zo kukondela. Ntanga wa kuyuna. Wa ba kuyuna. Ko ba mbwa. Tuta landa. Ngeta. Tabeno beto kibeni, tata watusala muna muntu, muntu watula tilo. Mais tata malila fwa mingi kabele. Kabele zonza misamu ku malila fwa mama. Tusamu mpe bajuba biangala vino, mpe tula kotela muntu kolo sa tsini beto bana. Kutu, hey! Babuli kukwela longa, tani manga bantu bakuna malila fwa kuko beto. Muna ka baju, tukolo sa tsini. Lele mana 3 litres tukolo sa babu lako. Mama tumozo babu nsi kutulu dikolo fili. Ka? Ni mele vaka nzola mo. Me tala nda. Wuna tala na dema na samu de nani. Ni vutu be wele, ka bu bako. Me nsatu malavu nguria baka. Même lumbu ti tumulu kumbaka nguria baka nguria. Nguria baka mbaka nsatu malavu. Kani ka yandi kwa kumbuta. Ambu ka tukwe sala kisalu baka kukupa. Nsangu nsamu kuta ba, wana yindala nwaka. Kaka kana dingila mu moyo wana. Betalana. Bu nge bu tanwa, nsunga tanwa ka ba ukese kiyoke. Bu nge kutanwa. Kani wo mpe kwa tamona. Kuta ba sansa bubote. Sa batâka ti sansa kwa mbongi, batula mbongi. Ka luzila kindala dilaka, kindala mina, kindala bongela. Kudinga ngi. Tala kusila bia kana ko, ni mu nge beka bia dingilaka. Laka ni wele kwa tia kwa be ntangu zazansoni. Mungu te bukwe te bawu, nsayi, bakukusarila bisalu. Bakukubakisi kuna bisalu. Tuta landa. Ngeta. Mu mamba ka nsatu malavu nuni bisabu. A bisabu ka ntu mulazolo kutanga wisi. Peleko mamba kwani. Kani, wunu mu tsoto, tatala ko na samu ko, nsayi kwani ta. Mbongele mpe nuni ndambu. Kaka ni ba wele. Si kabuku, nta yirika nta vutu meza kani. Ni sa kwa ti mambakiri. Ntangu bako effectivement sa exagéré. Lemvo no ka masika ko. Buzoba kwa buna. Ka mundele wa ku malavu. Mende ni na brique ya vin rouge. Mvutu nwa mpe na mbwata zakaka. Bwani sa. Ah, lumbu tio nani, nani ma. Carton ya 1 litre ya vin rouge. Mweni komba très bien. Nsonga tala dia koko. Tala mbwata zo tuyika, mweni komba zo mpe très bien. Mweni tala mpe mondo ni kwenda. Kona mwana vulu sa solo sonso yokele meka sa ko luka ni kwa muluka. Ndele luka kwani, eh? Nzeka. Kaka ni tambulula ko na vulu babo ntangu zazansoni. Tele ti baga, mpe ni lutele nsayi, eh? Kaka ti kondela tata bati, tifu. Tawisana? Eta. Bima bieko nsatu bikubakaka, nsatu zansoni kuna zagani nzila, enda za baburi, ninga nsatu yena kayika ni sa yo ko, babula yo, yomboka tio. Kuna ni yenderele muna, lumbu lemba na misamu miamingi. Olemba na mingi. Bungu zaba kabakasa mia mibi ko. Zaba kalaka mia mibi. Zaba simbirilaka mia mi. Mbote nsa kwa ti bolo bwingi bo nako tala ko tata ka samu mbote wuna. Kufuta ni singa sabu bubolo. Teti kani. Samu vukila bantu bina ni singa sabu na botolo. Telama ni telama. Nda wayirika. Ni kai ni bo mina kina. Kabu ta ututu. Amba kani bo keti saka me tolo tubelenge nani. Ko beto mvula bu yinoka kula sala ko mpele mo ya lemba. Kaka magata ma bantu balubuka. Ngi kuzola sala ko bakukatuli. Mu lumbu kwa tati, mosi, bakukatuli. Même ngwaka retard, même 10 minutes bakukatuli ku salu. Retard 10 minutes. Kaka beto baka 2 heures de temps retard ko ne ka nensi. Ambe kuzeba ko bisi mpasi zena. Vuna mpe ta vuna. Magata me ko. Ha, ha. Nsangu tu tata, tazabeno kela mi tieno, bunsungu kimuntu lu wawanu. Mu nsamu na mu nsatu za nge kaka, kudinga kana mwisa bantu babingi mpasi. Ah, wuma ko seni mayela. Mu nyenza nge kaka bakaba wamona mpasi. Sa mayela. Tala tata mbongo za salaire za bantu, kabulu sa détourner ku salu. Tata, tata mbongo zaku nukuta za dilaka. Kala kwaku. Ngula samu ta kutela. Bungu bu ka dia zo beno mpe lwaka ba receleur. Beno bana mpe lwaka ba receleur. Futa lufuta zo. Kala kwaku. Za bunsungu tambula. Ka wiri, eh? Ngeta. Diambu walembo zaba. Zaba. Mara zaba tata mpata mia mo maguyu kabakiri mio. Kudila andi zo. Tala bu dimu nge mpe namatana buku, namatana. Tala nkoni nguria baka zi, baka bungu nge mpe za wadila. Ka bu lumbu zaba ma innocence lembo ya lembo. Ntangu mwana lele longa tata. Mwana lele longa mama. Tala nzila kata kwenda kena yayi, bote kumutela. Mu buzitu, ha? Bu kadinga wangana nge mpe, kadinga mfonda nkesi nge mpe, pamuna, ha? Meso. Kakwana buzitu. Tele, mbe buta wa mbuta. Nge lubanza ba mbuta ngati na tambula buzengi bwa nge. Nge ni bota. Wa butieleka nga mbuta. Ka ni buzengi bwa nge ni tambula bwa mbuta. Mama mia mbote mita kulonga mia mwana mia tita lembo tambula. Ni sa tu ntita ya mbi tele wutu mamba kasunga mandanga. Ni kaba tata, ni kaba mama. Ngeta. Ye? Muna ta finga. Bo tata ku mama nga buzengi bo nge ni tambula. Zebe ka kansana butu, kansana tituku. Zebe ka tatu ka eta zobela. Ambe wele mu buzitu. Hein? A tata, a mama kani boka bobo ako. Yandi tunanaka tatu na tutu mukini. Bata mona, yandi bakini kizo tatu meni tata meni ni mama. Nge kuta mutuka ko. Ekuta, donc ni buzengi bo meni tambula. A buzengi bo kani. Ni musamu. Ku tata kuti ni buzengi bwaku bo ni tambula. Biole bio. Buzengi bo ni tambula, buzengi bwaku. Musamu uta kota kati ulombolo wa mu, bote ni bo buta ba buzengi. Kaka yandi ako taba ti zengi. Mwenza ti zengi kwa ti linga kubuta ko. Yole nsata tusambu ntero naku ngwilu. Tazaba nuka kabi bitini. Zonza kwa beto beni kwa kwe, kabi bitini bitini. Donc, mama tina tambula buzengi bo buta kundonga. Hein? Hein? C'est-à-dire, misamu mi tata mia, milembolo bedila kana me tina tambula misamu mio. Me mpe kabu, baku. Ni buna utate. Ni buna utate. Samu malongi mabi kata ku gana kala kwaku. Bu kata zonzela malembe, bu kari kwaku wiri kwaku tani tenseka miakaka. Ka bu katuntumuka, nge musongela ti nge mpe kunana nsayi. Bungu bakaba lomba na maîtrise, nsa babwaka mu nitu. Bwiri tata mu nitu, bwiri mama mu nitu, bungu maîtrise kani. Ni kambi ka busira wa nsungu. Ka bu tomo ta lomba, tomo banda mu nsungu mpe ni yandi wa tibuti. Bungu kuna watakama ku mwana ko. Nguria tata, nguria mama, kena kalulumukina mwana, kena mpe kabakasa mwana ko. Sungula mama, nguria mama, kena kabakasa mwana ko. Ndi kwa kwe. Mwana longa balonga ko ka babakasaka ko. Ba nge mwana mpe bu kutambula la bakala na mama peleko na tata. Kuta bâ ko. Mu hana ntangu. Ne ntangu za ka bu tata ti wo teti tena ni buzengi bu ni tambula. Nsita yibâka wo kati yo yitumaka mavanga mama, bi, mu kakula, bungu tata tambula mpila bu kakwe zakala mu nzo kavutu kuta, unkari. Mpemba. Tata na me wakirisaka. Beku ntambila musamu na nuka tuzonza. Aka, furuka tutokolo zaba bi. Tata nge beni kuntele mbila. Mbe kunta banza meni kuntele mbila. Ah, kuzaba ntino ko, deka mpe nzele kwani. Lumosi mosi, biole, tia bitatu, furuka, furuka ta wunga, nene bukiri taka, furuka ta wunga. Mwana mpemba kuzaba kunzonza ni ko, kungeni mpemba. Bungu meno nsita, yandi, ka nta tambula meme katele ko. Me nsiri mia kala kwani. Tesi tata, bu tata meka nti me nkari kwani. Tudisikiti ya, kaka tabakana ko. C'est-à-dire, me nsongele position ya meno, meme tata, me ka nta mia mwina buna ko. Me bu nta mia mwina. Me bu ni kwenda yandi siri kasala banzi, mpemba gana kaku, ngana yo. Tuta wisana? Bo mena wisa kwa tia kaka mu tata tele bu. E kana sa kwa psi, na singa sa kwa. Kuta kumubakisa ko. Tifu tio kakatula, tio ko. Nge ni wena maîtrise. Nta wuta tesa ko kwa kalomba bana maîtrise nimba kamu, nimba. Bubote wambakisa kakatula tio. Teti tata mama, ninga kumbuta. Kampila tasa kena boka wena buzitu. Mulunga. Mvula zibâ ko tata na mwana, mama na mwana, kabasana bakabasana kama, mabanza ku mutina andi, nge bu bakuti wa mbiuka na ku mutina andi, kutêla kwa mu buzitu. Ngati kasungama, ngati katoma. Bungu tala ku musungiri ako. Mu nzo bwa kaka sa ku mwana andi. Bako baka timpumbulu kakulu na yegane. Moko za ntete nkakulu katuku dukisa. Bungu yuku mu kwe seka, bu kwe tese bala misamu. Andi wele tese kaka na we, ntuka yandi po sota wena. Tumule musongela. Meta lande? Taba lubula kenu. Bunsungu kama na mu mvula ko. Tata, tata, mpemba kutatisa. Mama, mama, mpemba kaku mamisa. Yaya, yaya, mpemba kaku yayasa. Mpangi bakulembakasa misamu. Leka mbe kupamuna. Kupamuna kulembakasa misamu. Nsangu batata ti, bunsungu kwa bweneto, bwete bweneto, sa. Kani me buka buntiri ko. Kalola la buntina ko. Buzitu kale nuku, ngana bunzie ku muntu. Na mana ya, sa nzaka sa nteleni. E ugwa mpe mfuti, wa. Bo ta mweni ti me diambu dia dibinzirikiri. Wa beno ba lubundulu mweni ti me diambu dia dibinzirikiri. Luwisa no dingirika ni mbangi zole, tatu na yana, tanu. Tete no tata mbela mutela diambu dio. Me nlemvo ngo lomba muna, lomba. Na mana tunana, ka nsila walunga ko. Kani mpe na lutina nsoni ko. Wanzilo, nde mvukileno, fweti zaba lombela mbo. Meni tulu bundu, alors, ya kanisi. Kusila wasungama ko. Kuna mpe na mpeve ko. Bungu ndio na mpeve kana kata diambu dia mpila ya wuyo. Bo bene bu lokata, e kaka sama ko beto twele kweto. Sasala yirikiri bundu, sala bene bundu. E ka sala ko nge kaka. Ni bo kavutu sa. O kani mulemvo no yiseno kwa. Mulemvo bo kazaba ti lemvo balombaka. Muntu kavulu tula na mutulu seno kana kadelakane. Ngati kazaba bakala kaka ma, nima, bulemvo mutima ngati katomba sala. Bo bu kwendi biabiansoni nda kwiki mpila mosi, bulemvo mutima futi kwe bena. Meno na mana ya sa ntele, luka kutina ndi. Tala kulomba na vulu kuntina lendo kungombesa. Lendo banza bu ntasa ni, bwabu. Bo ta tala tsere me bubu, tinkutu tindwe tikukunga kwa tinuka kwa mwangana. Tiafwa. Muta mona, babelele kunsiri nsoni mu kuntela. Ndukiri mu balabala. Ambongo na mpasi bosi be. Mama mulelo wafwa kasiri lwa taka ta zaba kako. Karobe bele nuka ti mu balabala. Ni bele ba mbilu na. Ukazi ukazi utela nsoni. Kani, buna nsoni zeka, zingi. Bungu bingi ba mwana mu balabala. Bakumbula mita ba lelo kumu, kumbula. Kanga mwana mutati, tate, mama, kota tunza tumutela mulelo ulweti, pele kupatelo ulweti. Aji, kadi kota tuka muza tumutela. Ya, ya. Ni mama ka bokwa. Kanga mutinini. Tumula muyambirika. Tumula musempeleka. Muntu ka batina ka ko, zitisa kwa ba, zitisa ka. Ni kabâ mfumu, i ku salu ka nsa kuma. Zaba ntangu yi kwe kumu monekena, wamutêla buna bu dilakane. Kamana tununa kwandi ke kala kwaku. Bu kabwa, nge kubwa ko, tata zangula kaku zangula. Ni wa kukatula kwa salu ko, mbo kufutu kwe baka tiyoka, tata sakumuna kaku sakumuna. Bu nge bunsungu bwaku bwe naku. Ka luna lutunga ni nzonzi. Tazabiri mu nwanisa ntita zo zazi, me nke zazingi ze nani, me nguria miangu mena. Meno nguria miangu mie nani, miangu mie nani, ngolo mie. Kana tizabila au départ, na nwanisa. Na nwanisa, me nguria nwanisa. Ni mbo mu kimpeve, ni mbo mu kinsuni. Nsana vo lusa sport. Ni mu sa dominer miangu. Mvutu tomo kwizolo mpe lusambulu. Ngatu na tomo sa dominer mpe miangu. Ntangu zakaka bu ni baka haha. Nzolo kwiza, iki kuta zolo kwenda, kala, kala, ko, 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 ko. Ha kwa nzena, miami ntulilaka. Iki kuta, ko, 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 ko. Tamina banda. Bungu mana kuntula mvulu kutala ntamana nubanga muka yimpe nukuwindiri. Muka kabusira bunsungu. Kabusira bunsungu katula kindomo. Buna. Bambuta beko biri kwinana bisisi batiya katiya. Bakulandaka. Tinsamu tioko tabwa. Ambongi bena. Yaka ndogori na. Yo pari bundu mia wila. Tata dina wungamane. Wungamane. Bu kawungamane kala kata kala. Ni dia mpe kadia. Kata kwiza mbongo mpe kata sukula moko. Wantete tata ku buku na yaka ni yandi. Mbata kanata ko. Kuna. Bon, bawu mpe kwa na biri kwe be mu nitu. Kuna. Kake popoka bawu. Kutukira kana moko baka toko suka mala mosi mu yaka. Kambata ko tina tiniki. Adjambe sakula, mbata ibwira sakula ku sakula. Nusa kwa ntuka bo ibe. Lemuna kwa mianga tala kutubele ya tatana, wing, wing. Ngolo zidila. Buna, bunsungu ki muntu, luwawanu kisalu bie. Atu wiri? Nge ta twarisa bantu mu kimpeve. Mbala mosi batâka mulongi. Tatela mu lumputu nga tatomo wa. Bu ta twarisa nkangu. Tu es un éducateur. Kuna twarisa bantu ko, me timpeve, kani timpeve, kani saka. Kuta tusa wuma ko. Talaka bitini biabiansoni. Bon, nge muntu mavanga mabi matekele nani. Wele vutu mulongesa mayela. Nge mama bota ta mutula. Mais yandi ku bitezo bia bibi. Kata mene tina. Kata yakula ko. Ngika. Mwana wena ku nge militaire na. Bakuhana buta ku salu. Ah, on ne sait jamais, hein. Ngati lumbu kabwe, wuta eka ni lunzilaka, mwana civil kwa yi. Mulongese buta. Mwana babakana na mfinangani andi. Pilo kana, me wele babonga. Mbuka ngambo zaba kabotela. Ikambu. Toko muzaba bitezo, toko muzaba bifu. Kani mama kwa lomba katala nzo. Nge wuta manchi kani ngati lumbu me wakwisa ta kenge mwa sebu. Pamuka. Ba sunga me. Ngani nga wawiri. Pamuka pwe. Kukota mu nzo ko. Suzanne ni nani? Suzanne ni nani? Aka tanzakane ko kani. Kani, Suzanne wakani zeba ko, ndangu muzebi ni mpolo kwa, mpolo mata iza kani. Mama Suzanne wuna kabeleke. Ah, nkumbu ku ikotele mu kati. Vumbukiri ko mama, kamba ni bwabu. Banlongo tukomane. Kamba ni bwabu. Lubonga longi, lubonga longi, ah, lubonga longi, soko kata musamu di bwa kolongo. Ah, lubonga longi, lubonga longi. longi, alubonga longi, suku kata musamu di bwaka longo. Alubonga longi, lubonga longi, alubonga longi, suku kata musamu di bwaka longo. Aluyinduleno, mfumu beto wa nsamu kasa konongo. Aluyinduleno, mfumu beto wa nsamu kasa konongo. Aluyinduleno, mfumu Kimbangu musamu kasa konongo. Aluyinduleno, mfumu Kimbangu musamu kasa konongo. Alubonga longi, lubonga longi, alubonga longi, suku kata musamu di bwaka longo. Alubonga longi, lubonga longi, alubonga longi, suku kata musamu di bwaka longo. E Kasukulu. Wazo nkunga pele ndo bakila mambu. Donc musamu bwaka tani. Titino. Tani so so mpaka lubwila. Donc beno samu ta waya. Eka batata na bamama, mu sambila twena, ha? Neta beno mbangi za lusambulu, lusambulu lwa mbanzulu, ku nzonzo na ku mavanga, eh? Ntangu ya bakana ka isila ya beto kwe, eh? Ntangu ya nwana mpe ka isila ya beto kwe, eh? Ntangu kwe banzila mu buzengi na buzoba na bubi ka isila ya beto kwe, eh? Tokono banzila mu bunsungu, mu yirika misamu kwenda ku mantwala. Congolais yeko kansi ka talo babele, vidéo yita yoka ko, wayirikiri courant mu muti. Congolais ya beto ko. Musi Pointe-Noire. Wakaka courant kata yirika mu valisette. Valisette. Wo malonga mentele mpe. Kabonga valisette, kata bima kata saka, kaka valisette kwa yena. Kaba kakebola wone ngale congélateur mina, mina, mina mu kati dia nzo. Donc, valisette zi balosaka, yandi tota kata kwe, tote, kata bima kata tumaka, biloko mana yirika na plaque zo kenge. Bo ta taleno, mioni misamu midelakane mu kwe banzi. Courant monde vulu kwenda ka bo tuna sangata bana, courant. Ni mio ba kwe banzi. Ka beno. Ika ku Sénégal kuna. Kani ta, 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 ti. Bungu kala ku beno beno musungu weneno, nga lukutikana zanga lukwe zanga. Mabanza ni mo mata tomana mu lumbu ti wolo beko na fukule, vingula nkaka, pole, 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 buri mbuku, buku, sa. Ni mio ka buku na ku mutima. Kuta dinga banza, kuta tima ni sala tumwina bantu, nsaya lusala ntoto. Ntangu zakaka kalukulu ta kwe sa, bo ni mu labela 50 000 ka lonzela kuna. Oui. Ni kalukulu kata kwe sa, bo ni kwe juvula kuna ka lonzela na sa baka mipata kuna. Lumingu lwa nkaka nsamu no kata kwe banza. Wa mbote vukila bantu kuta wa banza. Oko se file mpe ano bakala. Alu munyan baki na mbanda. Ndila mpe ko mulandi. Ndi amuso kodre. Wo tata mpe muna we. Téléphone na mambu na kasa yambira ko ngali tala ko tele. Ambero bolo ko tata sa kwa munduri sa ko mtatu. Mpasi zena, za mpambo ka tata sula mu nitu aku. Ni tala ta ko tele téléphone, tele nyaluka. Ngati message mbaka, ngati, ngati. Bo ka bata bana mabanza mo ke mutima ulwele. Mayindu mabi meka makotele mu mutima. Kakele tiko, yinti kuma kwa kayokele. Ko kakele, alenge tension yikokele. Estomac yibatikile mu dukuta. Ih, mpasi za mpamba. Ka bu ntele ti bu, kuma tukuma lumbu tia mukaka, même bu tuka tuka banza. Nenga sukulu. Mpeve ya longo tiayala bo mu beto. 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 Twalomba kwe Tata, twalombela musamu e. Mpeve ya longo tiayala bo mu beto. Mpeve ya longo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bo mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya longo tiayala bo mu beto. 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 Mpeve ya longo tiayala mu sambwe. Mpeve ya nlongo tayala mu beto. Tulomba kwe tata, tulombela mu sambwe. Mpeve ya nlongo tayala mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tayala mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tayala mu beto. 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 Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tayala mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tayala mu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tayala mu beto. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tileka tchadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tileka tchadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tileka tchadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye. Mama tusambila seleka. Tchadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye. Kana ba mama tobengula seleka. Tchadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tileka tchadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tileka tchadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tchadi yaye. Banlongo tukwamane. Bonso bu tewele ko, tubatikiri mu songa minda, mu yayi ngonda ya yonso. Ngonda ya nsambanu tamana landila mu bitini bina bia bawu, bo tukwiza bâ bulemvo bwa mu ntima, bankaka zeto basingasa bulemvo bwa mu ntima, buna bo babatwiri nkuba, babasiri bimpene, bayaka basiri bimpene, baburiri na zinzo zawu, bayokele na nzo zawu. Ngonda ya juin, mu 1959. Ngonda ya nsusiri mbangi, timuka batimuka na uba, nzura nkuba babwiri. Menga ni mama koti, tchadi. Ngambu tabuka. Matoko babasa bobo, matoko ka ma beto na beto mente. Beto mpe matoko mu mbandu, yawu, tuta zinga lusalusu kwe, tati. Ngati matoko mpe makaka mayirika mavanga muna mbandu, muna mpe bayirika kutuka bwabu, tuba mpe ma matoko. Buna nlemvo wasala ha kati dieto. Buna bula timukini bizingu batata na bamama. Ba matoko basiri buna. E kambe beno mpe luzi bâ bambuta. Beno mpe lwabaka mpe matoko. Bakaka mpe babasiri buna mpe matoko kwa mpe muna. Mana matoko masa buna. Batata na bamama basa buna. Ma mpe ni matoko. Ba mpe ni batata na bamama mpe batweka. Nlemvo ni wo tuna ta lomba. Muna mbandu yina, mu juin 1959, mio mia yilamani. 8 juin tuna. Mu juin kwa momo, mu 1992. Non, juin 91, conférence nationale. Juin 91, 10 juin 91. Zi dinga, bazi tunga luzolo kiwisa mu Kongo. Waketi singana. Ka mio miamiansoni mizi vutu batakana. Sa timbangi ti ngonda ya juin ka mpe ko. Mu juin kwa momo mu Kongo dia Simon Bandu dina babakiri ti kimpwanza. Mu juin 1960. 30 juin 1960. Ngonda yi ya nsambanu, ntangulu ngonda kwa bawu kati-kati ya mvu. Beto tulombele mu ngonda mwamu. Ba Matsoua bo bankama kulu. Batata na bamama bo bankama kulu. Vumbuleno nsi. Wunu mwinda tuka tala masangi mu nganda. Mu bungu dia mbambukulu moyo, mpasi zila mbungu. Bana batiri ku mafwa, bayenda te bu ka bakeri ko, nsambu na utula ko beno. Mboko bo bayiza vutu butuka, bula mweni mpasi zina. Nkembo, ti wa be mu nitu zizi luvutu lwa taza mona. Ni diawu di tuna tala masa mwinda wawu walungila kwe beno na kwe beto. Ka beto ka tuta kulubonga ni sa tala vutu butuka. Gana na timuka na bizingu, gana ba lusafulu. Basisa tifulu titi mpe timbangi ya nene mu musamu wo. Maison d'arrêt yawu yekota mu musamu wawu. Wuna. Nduka bankama kulu na tusompa na tusisa. Ka batikiri musamu. Ni hana batela kati timpila tia ntete na timpila tia mizole. Tia ntete ni mu ngonda ya juin. Tia mizole ni mu ngonda ya juillet. Ka beto tukenge mafula ma ntita zo zikwizaka mu ngonda ya juin. Mu kuzililika solo sonso. Ntomene keti bâ mu ngonda ya juin. Ka mavanga mabi makotele. Tata, dolokolo diaku. Dolokolo diaku. Dolokolo diaku. Tuzolo mona nkembo aku. Tuzolo mona nkembo aku. Mamba ma matula dzunu, matula nlemba, mia katila bo baba ntulu batimuka bizingu muna ntama. Bafweze. Bafolokeze. Bafweze. Bafolokeze. Bafolokeze. Mu lulendo lwa Mpungu ale Tata. O bafweze. Bafolokeze. Bafweze. Bafolokeze. Bafolokeze. Mu lulendo lwa Mpungu ale Tata. O bafweze. Bafolokeze. Bafweze. Bafolokeze. Bafolokeze. Mu lulendo lwa Mpungu ale Tata. O bafweze. Bafolokeze. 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 Mu lulendo lwa Mpungu ale Tata. Minda ni miami kenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni miami kenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni miami kenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni miami kenge mu malonde mu nza yayo. Kwenda ni babatile. Oh, mu malonde mu nza yayo. Minda ni miami kenge mu malonde mu nza yayo. Kwenda ni babatile. Oh, mu malonde mu nza yayo. Minda ni miami kenge mu malonde mu nza yayo. Tata bala bankuni babatile mu malonde mu nza yayo. Minda ni miami kenge mu malonde mu nza yayo. Tata bala bankuni babakenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni miami kenge mu malonde mu nza yayo. Ngeta Mpungu se dieto. 14, 15 juin 1959. Me yilamaka na nsayi yaku mu Kongo. Ba matoko, na te mfumu zawu zina, kiri tatwarisa parti na muna ntama moni. Tala nti, manyongo ni hana makotela makangama ntoto, makangama ni ku mazulu. Basi tolomekani, nlemvo asala. Wata yulu, na parti ya Ndidi. Ku ba Matsoua, bateti ba matsouanistes. Vilangani ya bwiri, mpambani ya bwiri, ya na kwa kotele. Tala nti ni meme tama, tatamana landa mpasi zo na timuka mu ntangu yi, tata. Kusina ndo. Ka mpe ko, kiwisa mbo kaka kikwizi bâ, mu ngonda kwa yi, mu juin. Le 10 juin 1991. Batele ti conférence nationale. Basukidi moko ti tante tuwidi mo. Mpamba ni kayisila ko. Ngamba nanu zibwidi. Bu tatungeno kimusi. Tuke tukwenda, tulekanga mu nzila. Ni ngonda kwa yi. Beto mu ngonda yayi. Kaka bu ngwiri nsangu, mu ngonda kwa yi muna lumbu tia mpila tisiri timbangi le 10 juin. Mazono menga matsamukini. A péage ya Lufula. Tante wafwiri gani. Lumbu ti bazonza, ti basukula moko mbonga nsayi ya kaka, ka yisonga timbangi ngo. Tala mpamba mu mpamba. Tala bwabane bwabane, tata katuzeye bwa, ka beto ndemvo tu, ndemvo. Bungu, gana kalembanaka muntu. Nsana bokotana peleko mpasi zikotaka. Nsangu tutama lomba nlemvo. Kwa beno biba Kongo, kwa beno nsinda za Kongo, kwa beno bankama kulu mu Kongo, kwa batata, kwa bamama, bula bakula misamu mituka 13, 14, 15 juin 1959, tê le 10 juin 1991. Mwina no tutala masomo ni ngangala tambula. Luzolo kiwisa kintwari. Twasi kuna mena chakala kwa na sana mundu. Akatira wa kwanza. Musi Kongo kulonda wa kubanda. Wa kulonda wa kubanda. Lubanza ti munu zongo lokola lo. Wo ka batele ti mu Kongo kenena. Tata, washinga. Wakuki. Mwinda ni muna mwinda, luzolo kiwisa kintwari. Nsuki muntu kwawa. Tata, ni muntu lombele bwe inga, inga, inga. Ka buse busa ko, ka mayirika mayirika ko, ka bunsungu tulombele tata. Bangura bwa beni, nkangu a Kongo mu mpasi wena. Tuka ko bawu bata ma twarisa, na ko ba bata twarisa, na beto bawansoni. Tuka ko bena nitu, na balembolo na nitu. Beto bansoni foko tusiri. Muzita mosi tuna diatila tuna kani. Tuna bela. Mu kani dimosi, a mbongi mosi, nsungu atulombele. Mu tantu ka wena ko. Nawe kwa lusala ntoto lumbu vangu tata Mampungu Tulendo. Kani ti tantu tio bantu ka batuna tinditu. O yandi bu ke musi Zweli. O yandi bu ke musi Zweli. O yandi bu ke musi Beleti. O yandi bu ke musi Beleti. Kani beto bansoni mavanga ma moko maku. Na ko wumuna temo tiandi kaka. Na wo ko yetelaka mwini wa yandi kaka. Na wo ko diata mutoto wa yandi kaka. Na wo ko nwa mamba ma yandi kaka. Tala ka yo wasalanga ko. Ne besi mbila kwa bonso. Tata, temo tio ka tuwumuna beto babansoni. Ti wasala. Buna beto babansoni mu kani mosi kwa tuna. Luzolo kiwisa kintwari beto. Dolokolo diaku tuwila. Tunga kwa ba. Tunga kwa ba, timpala tiakatuka. Titantu tiakatuka. Kani mabele, makwela mabele singasela luzolo. Lukondo. Kani bubele makanda, mabele singaselaka luzolo kiwisa kintwari. Ikondolo, makanda mawiri mana mwangana. Tata, kani bubele bindiku, ka lubutukila kanda, ka luvukana luwisana kulu. Bindiku ka besala ko. Bu tulenda bela bantu ba banza. Tata, ni wo tukulombele mulemvo. Wisana kwa tulombele mamonsono. Wisana kwa tulombele mamonsono. Wisana kwa mu mpeve ya mika mia mbwa mitulukila ku musinda mbala kimosi. Ubele watuwila. Bawu basaka mvwazakani bakabakasaka, bagambasaka, bwe balendelaka mu nunga. Mboko balombo bazolo batunga, na bakukisa, bwe balombo lendelanga. Tata, ni wo tukuhena. Beno lwasi wa dimu mpungu makedika, atambula singasa kwele mboko tukuhena. Mwana mwa mazulu. A ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Wasingane na bakuka, kwele mboko tukuhena. Kuna Kongo e, kuna Kongo, kuna Kongo kwe babeba. Kuna Kongo e, kuna Kongo, kuna Kongo kwe balongo, tata. Kuna Kongo e, kuna Kongo, tata. Kuna Kongo kwe babeba. Kuna Kongo e, kuna Kongo kwe balongo, tata. Kuna Kongo beba beto. Kuna Kongo. Ngeta Mpungu Sedeto. Wasala bantu wa ntoto nsi. Wakaba makanda makanda. Oye songe mpe bibele bi bakwisiri timbangi. Tata, bu beto mu Kongo edi dia kati, ku bandombi, batele mu zwe di l'Afrique. Mu lusansu, lusansu tunena, ka lusansu, lusansu kansi tantu ako. Mpila ya muna muntu mu matondo. Batele ti Kongo, l'Empire du Mali, l'Empire Kongo, le Royaume Kongo, Kongo dia ntoto. Bamileke, bo ka bankama kulu babingi. Mikisi mpe mibutukiri, Kimpasi Bwelo, Kikwimba Lemba. Bavudu bio ka bia nkama kulu, Nzobi, Kebe-Kebe, Kwembali, miamingi. Kikumbi, mikisi miamingi miabutuka. Ka tata, tala miayiza. Wagana nzila miaba. Bantu banyakana mena bavukula mena. Nti bita makondo, mu tatamana mi. Bitini bina bageni ndwenga na mayela, bantu bana basala babokisa. Bavwanzakase mayela na makani ma bantu bababi. Tetia ntangu, tutatamana mu kwe landa. Beto tala ni bo, timbangi tia Kongo dia ntoto. Ambo ni basa kwa nsi, beto tekela. Ambe kintwari kia kibaka. Ka luna menga wa masuka, wisa, wisa na mbuka masuka lutunga. Ngana, wo butukiri ku Kongo. Kanda kendi ko ku nsi ya kinzenza, ke kasumba mitoto katunga kwani mpe kabâ kuna. Tala mu lumbu ti wo tubutukiri ku Kongo. Leno kwe tunga kuna Gabon. Leno kwe tunga kuna Mali. Leno kwe tunga ka nsa kumba kuna ku ntumini ntima. Mpasi ntieno kalungisa. Mu beni na kusingana. Nzeka mpe wuka musi kanda ko. Longele mpe zula bâ kuna. Nzeka bo Kingelezo tia ta kwe zonzeka wuka. Lumputu lwa ta kwe zonzeka wuka. Bitukuna leta bitukuna bi ku beto. Bankaka zeto bana batekela ku ngana bia bazebi. Ka tulongokele. Bawu mpe bayiza mu kwiza vanga mamansoni. Ambe bayiza baku batunga baku babele, muno belaka babansoni. Beto tie tantu kwa tukatuli. Mu Kongo di, bakulonda, bakubanda. Ni basa ti, beto kulonda, beto kulonda. Bisi londe na bisi banda bakwelane. Ka bayirikiri kanda ko, bayirikiri kanda. Bungu babutiri. Ambele ni bakumfutila. Bwa butukila ka ku Kindamba ka bu. Wizira mbaza tandala futila kwe futiliki. Bakiri mimpata lenda. Sumbiri lupangu. Tungiri nzo. Nge mpe waka ku nsi tandala ko. Waka ku nsi tandala. Wo tungiri ka nsa kuma wizi baka mpe mbo katungiri. Waka mpe mu nsi tibelo tia woto. Beka kulutanguna. Beti bisi tibelo tia Bakongo banani, bena wansi lulwele mbuka mosi. Ka waka ku Linoro, ku beto kabutukila. Wakaka, ku Nsiaki kabutukila. Wakaka, ku kabutukila. Ka bu lulwele bâ mbuka mosi, lweka wuma ka mosi, lutungiri lweka kanda di mosi. Ambu ka buna ti, tantu tivutu sa ti baba butukile kuna baba ka bawa. Kani tata Nlemvo. Beto mita lomba ti tantu tia katuka. Timpala tio ka tivutandi bâ. Bimbanzele bia bibi ka bivutandi bâ. Ambele ni bâ kwa katele mosi. Ka kuna mabanza ma mosi ko. Leni bâ kwa mpe kanda ni mosi. Ka kuna mabanza ma mosi ko. Wo lembolo kanda ni mosi na katele mosi, na luta bâ mabanza ma mosi. Ti tantu ka tuta nwanisa. Babanzila buna babanzila. Ka Kongo dia Ntotela timbangi tiri. Bu batukiri kuna Mbanza Kongo, bayizi bwana mpe bantu kwaku. Bo ka bu tukwe vukani, ni wisana tukwe wisani, ni diata mpe tukwe diati. Ninga, kwe beba titalamana ka tia bitezo kani, beto babansoni bantu. Ninga timbangi batê tio. Yandi muntu wa titini eti, kaka ni titantu aku. Yandi muntu wa tibelo eti, kaka ni titantu aku. Bungu kwe memi mfweti kutu vukasa, mi tudiatila mu kintwari. Tata Mpeve ni tulombele. Yo ya buma muna Kongo dia Ntotela, twe mu Bukongo. Ntotela kasi Ntotela te ya Nzinga Nkuwu, ayizi bwila timbangi tuka mama Mpolo watela mu lumi nganga, na tata Mpanzu wa Mvimba. Tata Vita Kanga lusitala muna musamu wo. Bamama Kimpa Vita luyokolo. Mbandu ka mbandu. Na tema Mfumu Kimbangu, Mfumu Matsoua, na yi mbandu. Beto mbandu ya luzolo kiwisa kintwari. Ya tunga mu kintwari tuta lomba. Katula titandu. Bakembe muna Mputu, nord, sud, est, ouest. Tandu, banda, lumoso, lubakala, mu lunzungulukula lo. Tata ni bo tulombele. Meme bika tulombele na kabakana, kama mbote, na nima. Meme bika tulombele, mia kabakana, kama mbote, mia nunga, nukubanga. Meme bika tulombele mia kabakana, kama mbote, mia nunga, nukulubanzila nsi. Meme bika tulombele mia kabakana, kama mbote mia nunga, nukulwekala nsi. Mu lunzungulukula lo, luta kamba luzolo kiwisa, kintwari. Bandu na nsuka do kuna kusa. Lulendo lwa mpepe, lwa ndangu, mbawu, ntoto, ntoto miongo, benga masangu, masese, matari, na ntimukulu, na mfilu, na mpasi za zoba wa kabakulu. Ni bo tulombele. Mama wa ndombi. Mama Nkama Mbangala. Nzimbu tio tila bakulu tila tala. Beno ba nkama kulu. Kulu konkote tulombele. Tula nukulu. Saba tulombele. Muna lulendo na muna nzela na. Buna bwa banzili sarila bantu, basalungile luzolo kuna bandu la zingu, ni kuna tuna karsa nsulu, kuna nsulu tuna kwenda, nsulu luzolo tata tuna lomba. Ngana, nani wuna na kabakasa timbangi tia nsulu luzolo. Dolokolo diaku. Bungu nge beni ni luzolo. Kongo ni luzolo. Kongo tumwina na lumu bitini bia mbangulu za bantu. Ka makanda mama nsoni. Kongo mbongi, mbongi ya babansoni. Minzoka mia nzila. Bankwezi, bakama, babo na babo na babo na babo, beto babansoni a mbongi. Ni dina tulombele, wasingane. Wasingane mu ntoto nsi wa mu kaka, mpamba ni yako. Ga ntoto mbangi ku mazulu mbangi. Ni mvumbu kulu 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 ntomono. Zulu bu tudukisala kwa kutandila mona ya rebi. Batondalo. Ni kuta kwenda bungunza. Bungunza mpe bizi moneka mu bubi. Bungu bakaka ba mwantika bena mu bungunza ku bakaka bakasa. Nkatu. Timbangi ni timbangi kwa. Bunsungu mpe ni bunsungu kwa. Bunsungu kwa tulombele mu miamiansoni na babansoni. Mikisi miamiansoni mie mu kimbangi mita kwendela mu bunsungu, minungula ba. Kani mita kwendela mu makela, mia kabakana na mia patakana. Tata, mpasi zikotele. Lomba tuka ta lomba. Muna ngangu zo. Bio bia patakasela kundumuka, bia babanswa. Bio bia tiri, bia vutu tomo seloka, bia mu zulu, bia mu ntoto, ni bwe kumira mina, ni bwe lemba, ni bwe Kongo, ni bwe Kongo. Tata tubanza ni bwe bungunza. A ntoto mbangi, mazulu mbangi. Ko bena nitu, ko balumbu na nitu. Bitini biabiansoni. Kwela mu vutu kutu. Tala ndilu zi tuka ta dila. Tala mbelo zi tuka ta bela. Tala mfwilu zi tuka ta fwila. Tata nge ni mu tala wena. Ambo ka luzolo ku basa lo. Sungamana baku. Kani mupepe wasukulila. Ngindu za vutu kala. Kwele vutu. Babaku bena mu mpasi. Usiri meto makungunu mu nsi, mu dirila mpasi zeto na nkwa musuni zeto. Bana bata kwe longa ni sa ti kinzenza, mikanda banga, zisepa, batusiriri. Banga zi bac, technique babansoni, banga zi BEPC, BT, BMT bio ka bia nkama kulu. Bala, ni yoka mu classe zulu, bata dila bisalu mu zinzetelo ku nsi za nzenza. Yoka bia nkama kulu bitatu, maki kalaka. Tata ubele, wasakumuna kwaku. Ku nkari ku bisalu. Musiri, kungunu, makoto wa nsi mu lomba, ku beto babansoni kwa nge Mpungu Sele, kwa tubanzila mu laki kalolo ta wuti. Muna muntu muntu mio mika nkaka nkama kulu mika kekulu. Kamona mio, kutieleka kwa nge kabakala mio. Kasi ku katwena na mfumu, atuzi konkotela, muntu na muntu miandi kizi kungokola tata. Nge we tata na luzolo, batukulu muni kumuna mina. Kwe bena bivumbu ta nata bivumbu zolo babuta kwau. Na bena dinga mu buta. Kwe bata ma tomba makwela. Na bena mu ngwisasana za nguria za bena singisi za ba. Kwe bena mikayulu mia kimpeve, bidimbu bia kimpeve. Bantu basarila mu bunkete bwa beni, baba balinu. Tata na mboto koko tukufulu mboto kuyawuriri. Nkunu ka ubana. Batukondolo bifulu bia vundula, tabaki bu. Batukondolo mbakulu za moko milika misamu mia mfunu, tabaki bu. Batunana titantu makanda, titantu katuka, kiwisa kaba. Mabundu vula vula. Ni zo tulombele kwa nge seli. Ntoto tuzibukila. Watuzibuka. Gana, bina bidelakane, watunakisa bidelakane. Zulu tuzibukila, watupasumukina, watukokesela bina bidelakane. Bikonko bia kanso bitata. Zo tulombele kwa nge mfumu. Wasakumuna wabieka kwa kumuna zulu kwa kumuna kwa. Ngolo za mona, lulendo lwa mpeve kwa baba tata. Sakumuna bieka mfumu muna muntu katambula kabaka buna buna bibe. Kwizilaka mu ndangu, ndangu kubika kwaku tata. Kwa una siriki mini kwa mama kazirilaka. Tala wakangama, kasutuka. Tolo za zibisa kwa kututolele. Kwa mpimpa kwa mwini kuzi maison. Nkila zazo nsoni. Tata, sakumuna babaku, na muna nzila kwa na muna nzila naku. Bieka babaku, tata, nzila zazibuka, mia kimpeve, mia kinsuni, tata, linda na ba. Kwele vuko tukiri, muna mfuna kwa masono kulombe. Ngolo za mona tulombele, tila kwa mpeve tulombele. Wasingana. Mu kiminu kia muna muntu muntu. Yo bakila mu nlangu, nlangu atolele kimpeve kinsuni. Ka ku musu, kwa musunu, kazini futu badiaka, luveko, akatila biselo biaka. Tata, utubanzila. Kansa ko uta yayana, uni lemvo tukata lomba kwa nge Mpungu Sediye. Utubanzila, utukubika mvimba, utusikamasa, na utulendesa mu nzila biaka. Sakumuna mpeve, mpeve. Nzila yaku, landikana, ya nyonso, na babonso, kweza vuku, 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 vuku. Nungu mu zimvita, mu zinkwa musunu, mu zinka ku musu, mamo, na babo, kwena mvu, kuvutukila mvu, muna mvu na konso mvu, ngeta, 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 kasukulu, echa. Kukunzi tala mana. Dwana kwa kani mieri nga sita baka nzila zikwenda. Nzinga mazulu e yangwile, nzinga mazulu e iwakane. Nzinga mazulu e yangwile, nzinga mazulu e iwakane. Nzinga mazulu e yangwile, nzinga mazulu e iwakane.